Di nyaaŋa binshɛɣu din kana ŋɔ maa, ka daa bɔri ni n yihi a nuu. Ɛɛn, ka lala din daa niŋdi maa. Ka a kalima pahi o ba maa zuɣu. Ɛɛn, din daa niŋdi ka m be yili maa ni maa, din ka a daa lan niŋ. Tuma din ka n niŋdi maa. Nyam, nyam yɛtɔɣa doli. Bɔ ka a niŋda? M bi niŋ bia ŋɔ puli ni zaŋ o bahi. M bi bɔri lala o feesa. N jɛmmina yɛtɔɣa o. N jɛmmina yɛtɔɣa. Nyini. N daa bala nyuna kana ti bɔra nyin di chaŋ eh ka a zaɣisi ka o kpɛna n-ti gbaagi a zabiri m-milisira bee o n-kpaɣi a zo yiŋa ʒiya. Man yɛra mi yɛtɔɣa ka a tibili ŋɔ maa ka di kpɛma. Ni ti yɛn ŋme a, ni ti yɛn ŋme a, a ni baŋ ni n ŋme a. Kpɛma, cham yi, cham yi. Wula? N yɛra mi o lan kana ti bɔra nyin mama yɛli ni n di kana ka a zaɣisi ka chana. N di yɛli ni n je a damba ka a ʒiya ŋ-ŋmeeri ŋ-ŋmee ŋ-ŋmee lala. Kuɣima yaa maa noli ka a nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu zuɣu ŋɔ, man ma kana. Nyama Feza, alaasi m-bala yaa, alaasi m-bala, alaasi m-bala, di lan kana yili ŋɔ. Di fa a noli ka a nya ni yɛn bɔri shɛm, di fa a noli. A ba din tuui sheegi n-ta ka ti tabili o, ka a nya o ni lan kana nyin di chani nimaani ka a zaɣisi ka chani. Chɔ! A kuɣiri ʒini gba di bi nya ma zuŋɔ a ni ŋmaagi. Arif, ka bo jɛrim ka a tum shɛm maa? Wula ka a yi zaŋ yɛtɔɣa maa n-tahi court m mini a bɔni? Bee a dii bɔrimi ni a ʒiya ka ti ku ni loori ŋme n-ku Samara ka o kpi ŋɔ? Eh? Bɔzuɣu ka n ku zaŋ li tahi court? Bɔzuɣu ka n ku zaŋ li tahi? Zaŋmi m bihi ti ba ka di nyɛ yɛtɔɣa. Yɛm sheegi, a dunia ŋɔ ni, a ka yɛm. Ba daa pun zilisirami yaa ti nyurila binshɛɣu n-gabiri a kuŋgɔŋ puuni. A ka hankali o, a bia nya ŋuni? A tammi? A tammi n nini yɛli ma ni bia maa ni ka a ʒimi m-bala? A tammi a zaŋ ma chaŋ vuhili ni? Kaman a man ba understand a jɛrilim ku mali a ni, laɣiri bee ni di jɛrigiri niriba maa, nyini ka man zaŋ m maaki na m-ba wɔhim ka a bia n-nyɛ o. Mani n-yɛri ka a ʒimi m-bala. So better ka a yihiri court maa ni. A na mi nya ka paɣa nyu kom ka dɔɣi bia. Shiji tali ka a vɔhiri ba ŋɔ. Zuuri wanchi ka a vɔhiri ba ŋɔ. O waa mi la di zaa. Paɣaba nyuri kom ka dɔɣiri bia. Man mi n-yɛn pili li. Ɛhɛn man ku tooi nyu kom dɔɣi bia m paɣila doo n-zaŋ ma dɔɣi. To ka a bia la do so bia m-bala. A gbaai chɛ ba. The court will decide. Man Arif, n na ʒin bɔri binshɛɣu ka bi nya. Dɔɣima na ʒin bɔri binshɛɣu ka bi nya. Man yab doo, o daa wiinila case nima ni court. Ka m ba ka o win case in court. Ma ku tooi lusi case ŋɔ beside nyama n yɛm ye beside ka criminal case ka n zaŋ chani maa somebody wants to take away my soul someone wants to take away what is part of me someone wants to take away part of my body ka n yɛ yaa da zaŋ li chaŋ ka yi na ka N yɛm yaa bɔra ka a doli bia maa n-kuna maa ma zaɣisira a tuhi. Sheji, Mani, hali m baa ni kpɛna yili ŋɔ, ti yɛn niŋla DDT m baa maa ku kpi. Man maa, Ari, mani, m ma na ʒini lan doli nti zahim a zahim. Samara. A kaman ko nyurim puuni gba. Samara. Bɛ tɛya ni a be n-diɣi yuunigu puni. Samara. Dim suhiro. Yi man bɛ niŋ didi ti niŋ kom ni ka a nyu ka yi kpi, man bom ni a nya a nina ayi, a ku nya ʒiɛm bɛ a nyɛvili puuni ka n deei bia maa ka bia maa be yili maa o zuɣu ni tɛhi na yi. A ŋmari ʒiri pam. Samara, you will one day kneel down begging. Ari. Because in win the case man in your court. Ari. A ku tooi dama zuɣu. A ni ku tooi dama hankali. N zuɣu chɛ tiŋ pam. Mali a mali a ni a bi vihi ka kpuɣi ma, a daa shiri bi vihi. Man mali ti ka di be wahala ni pam. Mani, man Samara, n yab doo yuli n-daa boonda, eh, maɣa man ku ti n-taaga gbaɣiri gbaɣiri ko n-di n-naai, a ni wini case maa, mm, shee n-nyɛ man pa bihi. Bet. Samara, Zamara di chaŋ zani wum ni gbabi ti gbiri paɣiŋgi voli o ba naani ka o m-bala. Chama, that's all. Muna daa niŋ free fine nyin nyɛ daliri n daa ma ti niŋ ka di nyɛla jahannaba ni ka a daa ma niŋ maa ka Naawuni yihi ma di puuni n je vuri m bi bɔri muna yɛtɔɣa yihi ma a nuu ka chɛ n yɛtɔɣa ɛhɛn yihi ma a nuu ka chɛ n yɛtɔɣa ni ku yɛla shɛm bala. Samara a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa m na bi understand. No di tu ni a understand a mi ni yɛri shɛm maa yaa di kpɛri n yɛtɔɣa ni hali a ni ti mi ka n gari kona shɛli nyin di gari nyin polo m bi lan bɔri m mina free. M ba din ka n yɛri maa a yi niŋ a la binshɛɣu nyin A bi niŋ ma binshɛɣu m bɔri ni a kpɛri n case puuni. Ka a mi niriba tooi ku bɛri ka yi diri fiila ka lala niriba maa ti di ka a ti di yɛra zaɣ a di lan kpe n yɛla ni. A di lan kpe n yɛla ni. M mi la ni a ti ma yɛl shɛli n zaŋ ma ti lala a friend maa ka o naɣi naɣi ma ka n kana ti pa ʒini ka n ni yɛn maai maa ka a lan kana ni a ti ti ma problem n jɛviri case maa n case n nyɛli di niŋ wula di niŋ wula man bini shɛli maa ka di kpalim yɛn kpa shɛli polo. Case n nyɛli maa case maa yaa di zaa ha case n nyɛli. Yi kuli ni kpɛri di puuni yaa ka a kpuɣi ma dibli, a kuli ni kpuɣi ma dibli maa. Domi ku tooi nya a din viɛla bee yɛlli ku tooi kana ni di ti paagi a, n yɛn di a ka n ʒiya lihiri a ka di di a. Ɛhɛ, a yɛlli maa daa pun diri ma maa, bɔ ka a daa niŋdi puni? N yɛli a yaa ti ma Yɛ saha, yɛlli maa m ni bi naan daa yɛli a diri ti ma ma maa, saha. din ka a niŋ, ka din ka a niŋdi So a nyin puni? ku tɛha ni n ku ʒimi n ku gbihira Din m ka bi a niŋdi niŋ, a binshɛɣu gbihiri m binshɛɣu, ʒiri piɛm, ʒiri ka a ŋmara binshɛɣu Samara di niŋ. tam dahin shɛli. Bia maa daa yi shikuru kuna, a ni daa yoog o baaji, a daa bi nya liɣiri ka di be di ni? A daa bi nya liɣiri ka di be lala baaji maa ni? To man daa zaŋ lala liɣiri maa niŋ domin m mi ni a be miisim ni ka mi ni ni tooi sɔŋ a. Di zuɣu ka n niŋ lala binyahari maa. Amaa ti kana ti yɛli di ŋmanila kaman so n-yɛli kana ti yɛli a ni kaman n yɛlila a yɛtɔɣa biɛɣu bee Ɛhɛ, a bi yɛli yɛtɔɣa biɛɣu liɣiri maa. Man bi dili. Man bi dili di nyɛ nyin di pa nyini Naawuni viiga man daa pun zibisi ya nyini man yɛra yaa di miriti bia maa di chani o shikuru nti kpuɣiri o ka o ba nya ka mi like ka mi brother nya ka n ti zori o nya di zuɣu n je vuri miri ka a lan chaŋ bia maa school nti kpuɣiri the last time n daa chaŋ ni nti kpuɣi ka a pun daŋna nti kpuɣi n kana ti tima yaa di lan kpe m biɛhigu puuni m bi shaɣishaɣi m bi bɔri ni m lan mali fiila shɛli. Hali ka ti nyɛvili ti naagi m bi bɔri mina yɛltɔɣa yɛn jɛ vuri. Faisal yɛn jɛ vuri m mina free la ka n daa niŋ amaa pumpɔŋɔ free maa m bi lan bɔrili. Soli di bɛri ni a yɛli ma yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri ma. Di gari lala. Naawuni zuɣu m bi tooi yɛla gba. M bi tooi yɛla. Di pa taali ŋɔ. Di zuɣu paɣa maa ni ka chɛ bia maa gba pa cham ti kpuɣi paɣa na ka o ti dɔɣi ti a. Ka a bia m-bala. Paɣa maa mi ka chɛ o. Nonsense. Ma alaafee ninsal ŋɔ na tooi zabiri zabili ka bi mini a ka yɛm maa amaa ti baŋ ni a mali yɛm maa ŋɔ di ku tu ni a gba niŋ adalchi A ni Samara bia maa ŋun bia m-bala. O daa kul niŋ o maa alahichi yoli. Ma mi niŋ a test. Di ni niŋ test maa ka di show ni bia maa n bia m-bala. So man bɔri ni n yɛli ya ka yi mi di yɛla pɔi ka n naan chɛ ti deei bia maa n-kuna. Hali m pun yɛla Samara li. Amaa di ŋmani o bi bɔri ni o saɣi, o gba bɔri ni o darigi n-tuhi o sani. Amaa bɛ mi ni bia maa bia m-bala, bia maa ni duhi o kuna o ba yɛm. Arif, Dunia puuni bee dunia nyaaŋa zuɣu, bɛ yi bo nyaanyirili. N-ti yaɣi nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu. Bɔ n-saha ka a mini Samara chaŋ ti n-cheeki ʒim ni bia maa? Bɔ saha? Bɔ saha ka a zaŋ bia maa chaŋ ka bɛ ti cheeki a min o ʒim ka di zaya ni a bia n-nyɛ o? Ma mi yɛtɔɣa ni chani shɛm maa, afanim booni ma maa ti yɛri ma ka ninkura booni ma. A cham nimaani afa banima. Afa shɛba ban yɛra maa zaa di nyɛla bɛ zaa zaɣ yino kam, bɛ ni saɣi deei li. N Arif, n tɛha zuɣu ka yiŋa boo? Bɛ daa pun yɛli ni a yi ku dɔɣi bia ka o kul ʒini yuui tiŋgbani ni, o yi ti yiɣisi, suhu ŋɔ maa di yɛn kpimi, suhu maa di bi zabira, takahi dirifu n-nyɛ a. Din daa zaŋ o chaŋ buɣili ni, din daa zaŋ Samara n-chaŋ buɣili ni, wula ka buɣila maa daa yɛli? Di daa zaŋmi ni ka a puli n-nyɛ li, ka daa nyini n-nyɛ ya ŋɔ zaaha dakoya naa bee a ti niŋ kala tooni ka m bini ni, ka di yi chaŋ n-chaŋ a lamlam n-nyu a adama n-valivali a tikpila kana ni tiramoo bee tiramoo ka bɛ bolindi li yi nachimba maa nti ka a ti mali yi ni chaŋla ashibiti ka bɛ ti lihi a mini o ʒim a bia m-bala a yɛn deeg o mi. To chaŋ ti deeg o. A yi deeg o, nyin ni zaŋ o kuna yili ŋɔ. Nyin bom yili n-zaŋ o kuli, dama ka nyini daa me yili ŋɔ. A ba n-daa me yili ŋɔ ka nyini m-me li. Man nyin mini a ba n-di wahala m-me yili ŋɔ. A wumya boo? A ni kpaai yu shɛli mɛri maa ka na bi mɛli naa maa, zaŋ o kuli nti niŋ lala dikirichɛri maa ni. Yi ti mɛli naa ka pɔi ka a mini a paɣa, a mini a paɣa ni a bia ka yi beni, yi ti nya ma nimaani, yi labi nya ma kuɣa kuma. Zaŋ a ninvuɣ yɔli n-chaŋ ka ti ma m polo, ka pa ni man kalinsi nyaaŋa kum ti ka a ti lan yɛl a ka ŋun. Yɛmaŋ ka ti bɔri bee ʒiri? Yɛmaŋli ka ti bɔra. Ŋuni m-bɔri yɛmaŋli maa mi m-bɔri ʒiri. M ma, chɛl o ka o yɛli, yɛmaŋli ka ti bɔra, din sani, din sani ka a yɛn yɛli. A yi di maa yaa, o ku tooi kuna yili ŋɔ. A nya o ni ku o gbali n-yi yili ŋɔ maa, ai, ti niŋ kurɔsi la dundɔni. A ni bɔra nyɛ a tɛnti ma n-chaŋ ti zaŋ o kuna yili ŋɔ ka a nya amaŋmaŋ a kani. Nyini, so yaa ka a yɛn za yɛma bee amaŋmaŋa? Ai, ma a mi So din be a dini. A na mi luhi ma mi bee daba la ka a kpɛm ma? Oh, daba la ka a kpɛm ma. Hal di ku kpɛma din dahinga gba, n kpɛma mi. Din shɛŋa bɛ daa nyɛ ti mi nyɛ bee wula m-ma? Ka bɛ tiri a jilima ka di ŋmanila kaman dee eh, a kpɛm ma la pam, chira a nii maa bee bumbo kpamli n-nyɛ li. Man yɛrimi, ya Samara bee n-kuna yili ŋɔ? O bee n-kuna yili ŋɔ? O bee n-ku, a gba ku kpaŋ ma ka ti ti ʒini so yiŋa yuma ayi ka lab kana ti ʒiya. A tatabo, a tatabo shee ka yɛn yoori chaŋ ti bo, a takahi diri zunzuŋ ŋubiri kpee, ŋuni ka yɛn yoori chaŋ ti piina? M bɔri ni o chaŋ ti pii ŋun nyɛ takahi yihira, ŋun ni tooi nyahi n nintam tima. Ka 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 bia n-dima ka o yina nti yihi ma ʒim a ni. Afa ni Ka o bi zaŋ yɛri bia ya zaani. ma ni doli o bee n-nyɛ alijanda. Yuɣu yɛn yina Kaman ni. ka a paɣa ku be biɛri shɛli ni ka a ku tooi yihi o di ni bee ka a zom ni a ti yihi o ya ka yuŋ paai ka o bi gbaag a gom. To lala doo ya o bee n-nyɛ alijanda. Di tumi ka a mali paɣa o niŋ binshɛɣu ka a ni tooi yɛl o. Amaa yaa ka a zɔri a paɣa ka bɔri ni a nyɛ alijanda. Yɛltɔɣa Lala m-mali ʒim daa maa, bɛ ni daa zaŋ ti kpɛhi ka karim a yaa chɛla karim, nyam ʒim ŋmara. Bɔɣiri a mi. A daa mi la ka. A ta ka nyam yaa zaŋ a viɛlim ŋɔ maa ti ti ʒi doo yili. A ta ka ku yaa zaŋ a viɛlim ŋɔ ti A bi nyari ban laɣiri ma yɔɣu. M ma ŋuna ban laɣiri maa kpee ka bi nihi o. Yino bi bɔri mi yɔli maa. M bɔri ma Doo ŋun na yi laɣi ka ni tooi zaŋ 4 million da phone ta ka ku tooi zaŋ 2 million yɔli a sara ti tooi bɔri mi yɔli maa. N ŋɔ yaa Ka n ka je diri kama man tuuta. je do so yaa ŋun ku tooi control yi ma. Ihi man bɔrila do so ni yɛn niŋ binshɛɣu ka o ni tooi yɛli ma yaa m bi bɔri a niŋdi shɛm bɛ mi zaaha yaa ma ŋuna a niŋdi ma din bi niŋ n yɛn kpɛla a ni ka ti gu taba ka ʒiya. Kaman dee a min o ni be shɛm ŋɔ maa, yi ma ni tooi yooya floor ka yi vara. Amaa man yɛra mi Ya bɛ jɛri jɛri ku nya o. Bo jɛri Ku niŋ ti Ni na ka ti vari ma, ko na o ti na ti yɛn vala a Fo maa noli. A na bɛ nuu ma mi. A wumya bo ka a min o mali taba m min a Naa zuɣu a ti ni ni gbi ŋmaa ni bala. Fo maa noli. Ka a min o mali taba m min a mali taba. Bɛ bɔɣiri muɣisi lala. Fo ma a baŋ ni doo n-nyɛ a ka a lana du kom, nyin zaŋmi a nuu shihi o. Ma di ku zabi n zuɣu ku chɛli ka N mino zaŋ a nuu shihi o. Paɣa naa yɛli maa ka di shɛbi ti yɛn shɛbila taba. O to bela naba la, Dagbaŋ kpam n yɛri ni doli din ŋmɛ ma kpɛma, din ŋmɛ ma pira. A nini ni bi taɣi ma maa, a ma nya ma ni n-tabi puli chira awɔi n-dɔɣi a, a nini ni bi tuɣi n-taɣi ma ka a naa ku wum n yɛltɔɣa maa, a bi nya a tizɔbila? A tizɔbila n-yɛn bo ma, to bela naba la. Amaa n yɛn labimi ya, yaa yi chaŋ ti kpuɣi Samara min o O lala sheejabili maa yi nyin zaŋ o pahi nyin sheeja ŋɔ zuɣu, nyin sheeja ŋɔ zuɣu m baŋ a yɛn zaŋ o kpe shɛli. A yi zaŋ bia maa n-kpɛna yili ŋɔ mani, mani n yi bi niŋ dii dii ti n ku bia maa, nyin shiri ka Man ku yɛn ku o mi ka ku o gba ŋun Samara ka ku bia maa pahi dama n je sheeja tali. Shee shee kam zaa gbaya gɔŋ mi. A ta ka nyɛ a gbaya ŋɔ ni gɔŋ gɔŋ shɛm maa. Man din so a dini. Gbaya gɔna ŋɔ lana. Ya n dini di so a dini. Nyɛma nyin dini n-gɔŋ ya ka a zuɣu maɣisi pahi. Mma, nyɛma di pala a yo ti la Nyini! Ŋun ŋun Oh yeah yeah. N yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣaya. I like it. N yura nyɛla ninvuɣu so ŋun mali yurim nyaɣasim ka di nyaɣasim maa ka di nyaɣasiri n gari shiri. N paɣiri n duuma na zaŋ ti ti taba a wama yuri nyaɣasim a wama yuri nyaɣasim n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣaya. Baby, I love you. N yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣaya. I need you. N yura a nyɛla n ba ni n duuma Andunia ŋɔ so n kani yɛn waligi ti o naɣ je ti o naɣ yili o maŋ mia Anti ye na la jama n yura an dam n soyi woyo n yura a mi ti niŋ ma lala maa kuma Anti ye na la jama n yura an dam n soyi woyo n yura a mi ti niŋ ma lala maa kuma N yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣaya. I love you. N yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣaya. I need you. N yura yuma ye. Baby, love me. N yura gbama ye. Oh, baby, hold me. N yura yuma ye. Baby, I love you. I love you. I love you. Samara. Samara. Samara ŋɔ. Rema. Oh, wala na ka. An tom kpɛna ka a zaŋ ma booni Samara. Samara ʒila. Forgive me. Forgive me. Mi ka ka tuzo paɣa pahi a zuɣu. Mi tam tumo din nyɛ a ta. A bi ni zaɣisi Samara ka o ti dɔɣi bi so maa, a filimbi baya. Ŋun sani. O ni dɔɣi bi so. Forgive me. A ʒim ka a mali tɛbu shɛm. N bia shɛŋa zaa din gba m ma sani maa, n chaŋ buɣa ni, n chaŋ kootunima ni, n chaŋ luɣili kam zaa ka di yaa ʒi ka ti ŋmani pa bipuɣimbila maa. Ka ba ni ŋmani pa o bro, di yɛri ni ka ti ŋmani pa o. A mini ma, a mini ma. Samara, Samara, shɛli Samara yɛli doli so, Fakiya. Farilan paya ninvuɣ yoli. Farilan paya ninvuɣ yoli. A be bia ŋɔ n-dɔɣi bi so maa, a nya a mi bia maa sa ti nya sɔri biɛɣu ni binshɛɣu. A ni lihiri ma maa biɛri. A be Naawuni daa niŋ ba nahi shɛli maa. Ka di ti nyɛ lala bia yuli maa kɔŋko ka yɛn dɔɣi ka kani. Man je waazu, man je problems, man je yɛltɔɣa. Niŋ sɔŋ bro, man je yɛltɔɣa bro, man je yɛltɔɣa hoo, man je yɛltɔɣa di zaŋdi m mini Naawuni zuɣu bee n-gabi ma fiila nima. Ŋuni m-paɣi n nyɔhi mi o ku tooi paɣi n nuhi maa. Samara, I regret my life. Every minute in my life, I regret it. Sacking you. Samara, dada sara, dada kara yi mo, dada shɛla. Dada tu na da dola cha. Tu na dolo. Tu na dolo. N zaɣisi bia ka m bala. A kaɣi ya fam, di saɣiya. Wula! Naawuni zuɣu a bini maa di lahi nyaŋ pam. Samara kɔŋko n-nyɛ paɣa ya ŋɔ. So kaman di ya ŋuni ku chɛ a maa nyin ku tooi lan ku nya o kpee ŋun yɛn gbaar a gom ka a fiilira bɛ zom Naawuni lihi maa maŋ zuɣu. Naawuni zuɣu o binyɛra maa di na bi ye a nihi o. O binyɛra maa di na bi ye a nihi o. Bɔ kuhiri ka a ʒiya kuhiri maa? Ayo niriba yi shiri ku kana ti nya a kuhiri ŋɔ maa di ku mali vi. Fatiha o maa diri bilim fiila shɛm o baari ma ka fiilira polo nyɛ feelings polo nyɛ feelings Kpɛri yɛtɔɣa ka n yɛra maa kpɛri yɛtɔɣa ka n yɛra maa Zuɣu yɛtɔɣa ka n yɛra maa yɛli ti ka a diri ka ʒiya niŋdi shɛm a niŋdi shɛm bɔ a niŋdi ka dibili mɔɣiligu nya a maa eh. A mala bia pahi Samara bia maa zuɣu m ma ni ku dɔɣi m ma na ti mala bia pahi o zuɣu. You should be proud of your own Dutuna. Amma bia maa ŋmɛri a yɔɣu a mini m ma. Abba, Kujo, n ku ŋun nyɛ faralan zuɣu. Ŋun nyɛ faralan zuɣu. Arif, alaafee ka m bɔri a maa ti so paɣa maa. Dagbaŋ pam mi yɛli ni paɣa yi ku moora, di yɛn tɔhigimi. N Duuma Naawuni tiligi ma pam. Naawuni mi ni tibigi ma ti paai shɛm maa di tu ni n tiligi m maŋa. N nyɛla musulimi jintuhira ka nyɛ ŋun wumdi wa'azu. Zuŋɔ daba ayi wa'azu shɛli ka n wum ka lala wa'azu maa ka di gbaai ma dabiɛm hali yuŋ ni Yisa ku dɔmi nti yiɣisi ʒiya ka o neei chirigi ka bɔhi ma ni yɛli ni o yɛn neemi m-bala ka di pala shɛli di dabiɛm n-sa gbaai ma dini Bihi paɣaba mini bɛ manima kamani yi daa manima. Lala waazu maa ni gbaai ma dabiɛm ti paai shɛm maa, di zaa nyɛla ninsalinima. Daadam kam ni tumdi o ni balibala ni ka malaika ni ti so. N ni yɛn boli ya na ti ʒini, mani n-dɔɣi ya. Bia tumdi o lan taali ka suhuri chaŋ pam. Lan gba tumdi o bia taali. Ka suhuri chaŋ pam, ka n lee nyini Arif, ka o tum alahichi ka taali mi ka n tum, ka ban kpamya ni dɔɣi alahichi, ka m bɔri a ni ti gbaai bahi gbali ni ka a chani taali. Dini n-nyɛ dini? Samaara yɛtɔɣa. Samaara ni zaŋ pu shɛli n-yi yili ŋɔ maa. Bee ti ni vu n-kar o, ti ni daa vu n-kar o ka o zaŋ pu shɛli yi maa. Areef, Naawuni zuɣu yɛla, a bia n-daa nyɛ lala ʒii maa. A puli n-daa bala. Tɔ! Ka du shɛli din mi chɛ ka n daa niŋ lala maa. Di yɛlimaŋli maa mi surugbaali n-nyɛ binshɛɣu kam. Daadam hal a ku kpe daa ni ni a ti da bini, a yi lihi ni nya a suhu ni gbaai shɛli. A min o ni daa pun kpɛna, n daa pun yɛli ya n suhu bi gbaai bia maa. Yɛlimaŋli ŋuna mi suhu daa shiri bi gbaag o. Mi suhu ni bi gbaag o ka a bɔri maa, ka n je ni n dam a suhi ka ku kpahi suhu o ni ka amiliya maa lu a gɔrim maa nyaaŋa o ni daa zali puu maa. Pɔi ka a ti yɛn kum, yɛlimaŋli din ti yɛn gbaai lala dali maa, ka n daa chaŋ kpe yɛla maa, ka n daa chaŋ o lan sani. Tɔ, ya nyɛ n ʒiya a yɛla na. Di pa nyini n bɔɣi. N yaa yi chihi. Yaba, alaafee ka n kpɛma ni. Dagbaŋ mi ya ni ŋun dɛri muhira. Yɛli muɣisirili m paai ma. Lala yɛli muɣisirili maa n ni ku kpuɣi n zuɣu tiri lihi. N yi bi kana ti gbaagi a gbali ni ka dɔni a tooni n-tɛha n suhuyubu maa ku niŋ. Ka dini n-nyɛ ni kpuɣi napɔŋ zuŋɔ dabisili maa ti kpe a na ni a nyahi nintam maa ti ma. Di dini n-nyɛ dini n bidibbil maa kpɛm sani maa. Ŋuni n-chaŋ ti kpe paɣ yɛla ni. Kpɛ maa mi ni pumpɔŋɔ bihi maa ban suhuyubu galisi gari ti ni deei tilim dini. A daa yɛn bo paɣa ma di tu ni yi vihi. Pɔi ka naan bo. Tɔ! N-nyɛ zuliya maa ni chani shɛm, paɣa maa yi kpɛra wula n-nyɛ a mini o biɛhigu. Amaa pumpɔŋɔ bɛ suhuyurili maa ni nyaŋ ti dini maa di lahi kani. Tɔ! O mi n-chaŋ ti kpuɣi paɣa so na maa n-yaba n ku ŋma ʒiri. Bɛ ni nyɛ ninkura ka lahi nyɛ Dagbamba. Ni kpuɣi n zuɣu tiri lihi bee ni lihi lala bɛ zuliya ŋɔ maa, di bi tu ni di kana ti gabi n zuliya ŋɔ maa ni. To ka o mi zaya ni lala bia maa ka ka o ka hali ka amiliya ti lu. Ka yɛn bi kana ka amiliya ŋɔ bi lu, ka yɛn ti ka amiliya ti lu ka a kanna. N yaba, pumpɔŋɔ ni kana maa yaa. Paɣa maa kpuɣila puli o malila tamaha. O mi ni mali tamaha maa ka di niŋ naŋgbankpeeni ka di ʒɛya ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ bee ti yɛn bola ti ni kana man ni kana ŋɔ a ni ti ma dabisili ka ti kana a sani ka a ti gahim suma ka chɛ biɛri. N mi mi ni yɛlimaŋli n bidibbil maa puli n-nyɛ li. N yaba ka mi ni pun yɛli maa. Ya ban saɣi ban dola. Noon shɛba ban pun kpa saɣi ka ban yɛrigi doli taba. Di zuɣu a kamina ni n-ti saɣim maa. Ya di nyɛla dabisili maa ti gbaami ka ti kana. Ka a baŋ a yɛn niŋ shɛm ka n deei nasara. Ka dini ku tahi ma na maa. Dangban chɛri maa bala ni. Ti yɛn saɣim so dini ka ti yɛn zaŋ doli saɣim ka maligu ku mali ma yɛli ma. N nyɛ ŋun bidibiga n nyɛ ku n di m-bala ni suhupiɛlli di beni ka bɔnli che ka suhupiɛlli ŋɔ dan yina lala yɛli ma chibili yɛla nasara beni aw yaa Di zuɣu kpiɔŋ di beni ka zimsim di kari ka a ti marigi ŋɔ bipuɣiŋga bi nya li. Wai! Dan be duu, yɛlli mi be dini. Ka tinim ka nimmohi ŋɔ see n-ʒeya bee ŋun bipuɣiŋga chibili? Niriba ayi yɛtɔɣa m-bala. N-ti ŋun bipuɣiŋga binwalli din bi diri m-bala. Ka ŋuni m-bi diri bee tinim ka bɛ yɛn di? Chibili! Naŋgbanchɛri maa m-bɔŋɔ. Nimmoo shɛli ti ni zaŋ zali bidibiga la m-bala. Nyɛ ŋun bidibiga ti mi niriba ayi ŋɔ m-bɔŋɔ. Din gbaai a wumya din ka n pun yɛn ya dam be duu ya yɛlli mi be dini hal yi ni tum kana zuɣu yɛn kamina ka yi mi yɛn kana biɛɣuni din lan be a sani chɛ ka a suhu doya biɛɣuni bɛ maa ti na nyɛla saɣim buɣim ka looi buɣim a zaŋ ni ti mali ti mali mi ka a zaŋ ni ti saɣim ka ti saɣim bɔri bahi Dindin ku niŋ ka bukaata gbaara ka bukaata gbaara wa ti ku yɛn daari o tiri. To la n nyɛ to Naawuni sɔŋ. Ami i bɔri na ŋubi so a ku ŋubi tira. To paɣaba. Ka ti chaŋ ti bo samaria shee n-tim sandaanima ŋɔ ka deei bɛ yaanima maa ti ma. M ma yɛn ŋun ka lala yɛtɔɣa maa ni, m ma a ni di fiila shɛli ŋɔ maa, so ni zaŋ li niŋ ma, a suhu ni paligi mi. To ni teemi ni n daa ti yɛn yɛ bia maa o bɔla mi sonya ŋɔ. N niriba yɛri m booni ni sonya nya. A mi ni pa sonya m ma ka tumdi Dagbamba yɛn ni daŋgibu ŋmani nyɛ o ka tumdi binyɛr shɛŋa din ŋmani sotali ti sonya ni sɔa sonya o sɔa m ma a kaman a biɛhigu di bi ŋmana Naawuni zuɣu di ni tumi ka di nyɛla so ma kai. Din ka n kuli yɛli maa ni ni pa malaika ka nyɛ ninsal maa n tumdi sariga maa din ka n zaŋ yi zuɣu ya yi chɛli paai. Ŋun ku tumdi bi bia ma ka laba kuɣa a zuɣu hali ka di ka ka a a kpi. Samara. Samara. Chaŋ ti bo samara shee zom naa. Chaŋ ti bo samara shee. Hali di zee ni mari maa n pahi maa zuɣu ka ti chaŋ samara yaŋ ti tim sandaani ti bia maa ni pahi ka ti chaŋ zom naa. Ka ku yɛri ma ni o deei na biɛɣu kam ka a yɛri ma ni o deei ma ka n di o yɛli a shiri a tuma ni. Di tumi ka di nyɛla shɛli polo sa yɛltɔɣa m-bɔŋɔ maa ka n wumdi li tiri ŋɔ maa. Mani! Oi! So ka yi bɔra? Kpɛm fo ka dabiya ŋɔ, ŋun ka yi bɔra? Dama a ʒiya ŋɔ, a mi bɔri mi na yɛtɔɣa ŋɔ. A mini a daŋ zaa sonima n-nyɛ ya. A mi bɔri mi na yɛtɔɣa. Yi di niŋ ma ka m bi kpi ka yi lan puɣisi n-tam biɛrim shɛli di yi kana ti lan zaŋ ma chaŋ ti bahi kuma. Zaŋ a yɛla chima a ku tooi kuhi fam. Maa bi bɔri yɛltɔɣa, maa bi bɔri yɛltɔɣa, maa bi bɔri yɛltɔɣa, ku yima. A ku nyɛ doo nti ku kana nti mɔmsiri ŋɔ maa, o tamla biɛrim shɛli yɛla ka zaŋ a ni o bahi chaŋ ti ku n-jɛviri. Mm-mm, ka a paɣa nyɛ ma, m bi bɔri yɛltɔɣa, a daa ni bi bɔri maa paɣa sani maa. Sabara, ninsali n-nyɛ ma ka malaika ni tooi tum sariga. Ni daa go ka kuna ka bɛ mali laasabu shee ti ba maa lala laasabu maa daa piri m ba maa Samara. O laasabu n daa piri m ba maa. Dunia yaaŋa zuɣu bia kam zaa nintɔɣili o ma. Ɛɛn, to chaŋ ti gbubi a ma ka gbubi a tizo paɣa, ma man ka ma. Ka laa m ma maa ŋun daa je ma ma ka kariti ma labisiri na ka yi kariti ma bahiri ma. M bi bɔri nyɛ ma, m bi bɔri vi, ma na bi di, ma na bi di. Ɛɛn, ka a paɣa nyɛ ma, ka a paɣa nyɛ ma, m bi bɔri yɛltɔɣa. Ɛɛhɛn, bɔmbɔ, ka nintam bala, ŋa m-bala. Ŋa m-bala. Yi daa tumdi ma lala biɛri maa, o daa bi mini o ma ni daa kuli ninsal shɛli maa, di zuɣu ka nintam daa bala. Ka paɣa bɔ ka a bi ŋme ŋ-ŋmiligi n-jɛri ŋɔ? Ɛɛh oi, ku chaŋ m-be nyaŋ a lan je doo yili. Ɛɛh a nyɛla saama. Oi! La ilaha illallah. Ʒiri kumsi. Ni wula? Ɛɛh ai, ni sandaani ka bɛ bɔri. Ni bɔ zaŋ kpa bɔ polo? Ni labi kuni. Subahanallahi. Tin ku yiɣisina, a wumya ka bɛ yɛn ni ninsal kpe buɣim ni ka kpe alijanna, a mi wum ka bɛ yɛn ni nir kpe alijanna yi kpe buɣim ni. Aai, dabi. Ya a ni yiɣisina ka afanim yihiri waazu, ti wumya ka bɛ yɛn ni zaɣila kpe buɣim ni ka yi kpe alizanda, a mi wum ka bɛ yɛn ni so yi alizanda ni kpe buɣim ni. Dabi. Ka din ka yi lo. A daa tuhi ma soli n-zaŋ a moto n-dihi ma, ka tu ma ka bɔhi ma ni ni ti yiŋ zaa ni moto maa kpee beni. Ti ni na bi da motonima, ka bɔhi lan bɔra, ka a yirigi a tiba na ka da bɔri tiba maa ka a ti gbaya n-niŋdi na shɛba. Ka a man na ko bala, n na bi chaŋ shɛli, kaman ka a daa turi ni bibili mamli ka n noli zaa bemi, ka zuŋɔ ka a ti mi ma ni guri o. Shɛba o noli ni so n-tabi shɛba ka ku sɔrigi maa. M pɔri Naawuni ti ku saɣi li zuŋɔ, ti ku saɣi li biɛɣuni. Hal ti takahi zaɣ takahi kpalim dunia zaɣ yiŋga, to zuŋɔ takahi maa ti gba ku di li. O nini muhi ma ni be shɛm ka o luhila loori maa. Yiɣisimiya! M pɔri Naawuni yiɣisimiya! A paɣa m-bala? Shɛba bɛ kpi ŋ-ŋɔ, a na ku jaɣilim shɛm ka baani birili ŋɔ maa n-ku boogi o kuli, shee takahi ŋɔ maa ka a chɛ n-dira. Bin faliŋ ŋɔ sɔŋɔ bahi burɔ n zɔra vi burɔ n zɔra vi a yɛŋ bɔŋɔ a yɛŋ kala a tooi fam a chaŋɔ bin kpi ŋɔ a chaŋ ti amaana yi puli ka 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 maagi a maŋ zaŋli chaŋ a gabiri niriba chɛmiya hali o yi saɣali gba man ku saɣali. Man mi ni biɛrim zaa ka a mi ka niŋdi li, dama n yɛm m-bɔŋɔ. A daa mi ni a mali piringa kɔŋ doo yili ka ʒi o kuli maa bi expect ni a kuli doo maa di zuɣu ka a daa niŋdi shɛm m mi na bee n-nyɛ taba. Ka daa man ka o daŋ ni di saha ni yɛri ma a haai la yɛtɔɣa maa yɛra. A mi la ashili, a mi la ashili, bɛ kpi ŋ-ŋɔ, a mi la ashili. Achimo n zo ŋun gba gom ka tim paai ŋmɛri naba ŋɔ ayi bi chaŋ min o ni zabi. Man bi lahi puhiri jiŋli yi zuɣu. Man bi lahi puhiri jiŋli dama n ti yɛn niŋ a shɛli shee ka n labisi o. M min o ni zabi. Shintɔri ka a pa ku bɔri ka niŋdi ŋɔ maa. Chimo yi kpe o zuɣu biili pam ka ti lahi laba ti nahindi o shɛm maa. Di lan doya ka tɛhi o tɛha, di ku lan doya ka tɛhi o tɛha. Di ku yiri yaya ni ka ninvuɣ chɔɣima nyɛ ti ka shɛb kɔŋ sambani na ti mali ti chaŋ. Dama ti niŋ di wula bia maa zuɣu ka ti gba niŋ maa bee mi mi yɛltɔɣa shɛŋa ha wula maa zuɣu piya pam maa lan je problem o viɛli maa ni o mi maa bi deera din nyɛ ti bɔrila pali maa zuɣu. Wula. Ka yi ti chɛ ma, o ku saɣi ma ka force n-nyɛ li. Bɛ fitina ti yaɣi. Ti balim ya pam ka bɛ ni bi mi ku zaɣi. Oh yeah yeah. N yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣiya. I like it. N yura nyɛla ninvuɣu so ŋun mali yurim nyaɣisim ka di nyaɣisim maa ka di nyaɣisim ka shiri n paɣiri n duuma na zaŋ ti ti taba a wumma yuri nyaɣisim a wumma yuri nyaɣisim n yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣiya Baby, I love you. N yura n yuri maa shɛm ŋɔ n yura n yuri maa shɛm ŋɔ yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ n paɣiya I need you. N yura a nyɛla n ba ni n duuma Andunia ŋɔ so n kani yɛn waligi ti O naɣ je ti o naɣ yil o maŋ mia Anti ye na la jama n yura An dam n soyi woyo n yura A mi ti niŋ ma lala maa kuma Anti ye na la jama n yura An dam n soyi woyo n yura A mi ti niŋ ma lala maa kuma N yura n yuri maa shɛm ŋɔ N yura n yuri maa shɛm ŋɔ N yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ paɣiya I love you N yura n yuri maa shɛm ŋɔ N yura n yuri maa shɛm ŋɔ N yurim shɛŋa zaŋ tima ŋɔ paɣiya I need you N yura yuma ye Baby love me N yura gbama ye Oh baby hold me N yura yuma ye Baby I love you I love you I love you Mamoshi yɛla maa bi piila di naɣ pahirimi pumpɔŋɔ yɛla maa jɛhiya Mamoshi Mamoshi di mini ti ku tum tuma maa zaa yoli pumpɔŋɔ shee a nya bia maa. Doo yili timli. Di bi nya yaa. O ti so ba di o na to te paai yiŋa ka amaa bi nya alaafee ni bi ka ti nyu yuli ŋɔ. A mi ka na ka tooi paai na yuli ŋɔ ka n bi nya waa bahi soli ni kaman. Doo yili timli. Mamoshi n-ti a yi dari maa ni ku bo lala paɣa maa n-kuna yili maa ni man dii leela dabili dundɔŋ maa ni. Oh, so a voli ma kum ma ka vuhi. Nyɛ ma la use, maa gba nyɛla gaafara a tooni. Ka gaafara a tooni nya. Ʒiri ka ŋmara. Nyam ʒiri, so n kali siili nim paaga. Doo yili timli. Waale, m bɔrimi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ka nyin waariya tu a bia paɣa n-nyɛ Malia. Ka a ma lee lan bol a ma niŋmi ŋ-ŋɔ ti ma, ka a niŋdi li ka a ni sɔhira. Doo yili timli. Maria, nyin ka nya nya so ni nyɛ ŋɔ, so n-nyɛ. A yi yɛn kpuɣi kɔpu nyu kom bee a ni yɛn kpuɣi binshɛɣu, nyin kpuɣim binyɛr shɛŋa daa yɛn kuna yili ŋɔ ka ʒi n-kuna maa. Di lahi shee maa binshɛɣu yili ŋɔ. A daa vuno fuu. A wumya bo. A yi chɛ ka a dɔro ŋɔ lu a ŋmani a yɛda. Doo yili timli. A nya bukaata shɛli ni zaŋ tab ti kpe a niŋgbuna ni zaa. A kpee maa ni yina ni o ti koli saɣi bee o ku yina ti gba ni o paɣi ŋmana bee ni o niŋ binshɛɣu. Nyin teei maa nuu maa n-lo o shee zuɣu. Maria, n yi kuli ni yɛli m ma ni m biɛli ninvuɣ so ŋun. Doo yili timli. Ka pa shɛli zuɣu n daa O yɛn ninvuɣ chi yɛla yaari vibrator a. A mi a sɔhiri shɛli a ŋmanila alam shake. A mirina kpe ka n zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taai. Ka so bɔhiri a zuɣu maa naan bɔhiri. A nya bɛ niriba ayi maa n yɛn zaŋ ba bi niŋ koliba ŋɔ nyin noo yɛn gbahi ba n zaŋ ba niŋ koliba maa mani n yɛn zaŋ ba bi labi China tiŋgbani ni. Mamoshi, ka dɔro maa. Ŋɔ yaa ka a labi pololi gooni a lan dolimi ni a ti nya o ni lu shɛli. Doo yili timli. Ma! Yɛtɔɣa bolii bala. Ma bolii bala. Farhan duu maa ni liɣiri liɣiri n-ku timya. O kpimi maa. Ni yi bi yi a yɛla ni, ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yi o nua ni o yɛn kum a mi. Amaa di yi nyɛla yɛtɔɣa ŋ-ŋɔ ka a yɛn zaŋ ka a ti yɛri ma, Naawuni suhu ti lan kpɛra yɛli. Di niŋ a ni pɔri lan vuuna yili ŋɔ yiɣisi yi ka yi yɛli ma. N bi zabiri ninvuɣ so ŋun nyɛ nyuli, ka ti zabiri ninvuɣ so ŋun tu ŋun tu yuui dala daa. N kamina ni n ti yɛl a ni a yɛli Mardia ni o yiɣisimi n-vuhim zuɣu. Ka di yi pa lala, a ni nya ma nyari shɛli ŋɔ, a ni nya Mardia lala. Maa yi naan maana dirili n-nya ka daa zaŋ na n-so chinchin shɛŋa maa, ŋun dini m-bala? Ma ŋun zaya ŋɔ, n-nya ma ka a mali yaa. Baɣa ʒiya niŋda, kamina kpe. Li ŋɔ nyɛla din yina ka Tap Production fɔŋ ni, bom di shee deegi a dini. Kum damti.